Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah sujuik jo simpuah sabarek bungka nan piawai naraco luruih main daun. Indak basisiah jo basibak, indak bainggo jo babateh. Kok ketek indak basabuik namo, kok gadang indak babilang gala. Ujuik sambah nan taserak kapado panonton Minang Mustika Jaya kasadonyo. Basyukur kito kapado Allah dengan mangucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Basalawaik kito kapado Nabi, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dunsanak Minang Mustika Jaya nan ambo cintoi, semoga kito kasadonyo barado dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya rabbal alamin. Video kali ko kito agiah topik kisah inspiratif di baliak papatah Minang nan babunyi, "Takuruang nak di lua, taimpik dak di ateh." Mari kito saksikan dunsanak. Dalam kehidupan ini, seringkali kita dihadapkan pada berbagai masalah dan rintangan. Namun seperti kata pepatah Minang, "Takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh." Ketika kita terjepit dalam masalah, kadang-kadang rasanya kita tak punya jalan keluar. Tapi sepertinya, seseorang telah berhasil membuktikan bahwa kita pasti bisa menemukan jalan keluar dari masalah tersebut. Saya menghadapi banyak rintangan dalam hidup saya. Pada saat itu, saya merasa terjepit, seperti dalam pepatah takuruang nak di lua, taimpik nak di ateh. Tapi saya tak pernah menyerah dan terus berusaha mencari cara keluar dari masalah tersebut. Saat akhirnya saya berhasil melewati hambatan tersebut, saya merasa seperti kata-kata dalam pepatah tersebut bermakna. Itulah kaindahan dan arti dalam papatah, takuruang nak di lua, taimpik dak di ateh. Kito haruih taruih maju meskipun terkadang kito barado dalam posisi tajapik. Kito haruih taruih mancari celah kalua dari masalah tasabuik dan indak manyerah. Kito haruih baraja dan taruih bakambang seperti urang Minang nan pantang manyarah. Sehingga kita bisa menilai pepatah tersebut bermakna dan dapat memotivasi kita dalam menjalani kehidupan yang penuh dengan masalah dan rintangan. Jadi, itulah kisah inspiratif di baliak papatah Minang, takuruang dak di lua, taimpik dak di ateh. Semoga carito dalam video ko dapek manginspirasi kito untuak indak manyarah dalam manghadapi masalah dan salalu mancari jalan kalua nan tabaiak. Tarimo kasih ateh sagalo atensinyo dunsanak dalam manonton video ko. Kritik dan saran kito tunggu untuak kamajuan channel ko. Mohon maaf ateh sagalo kakurangannyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.